2 hours later. Eh, ko carito-carito dari mano, bro, tadi, bro? Dari joleh aia sawah deh, bro. Aia sawah gimana, bro? Apo dek awak lo, namo apo? Anak dak ado? Eh, anak, anak kayo nak intan duit awak deh dah, bro. Oke, awak deh, kawan lagi, udah, bro. Kopi mudo awak deh, kawan awak deh, bro. Ini nak tu awak nyoba bela deh, bro. Apo ado ane, bro? Retem, retem orgen apo? Eh, takona jo orgen bak kini-kini lagi, kan? Bro. Eh, le nomor salero mano le, Mai? Ai, bro. Badan lah lageknyo, bro. Salero mudo le, bro. Ako duo kali bajogek, ko lah patah pinggang ko, bro, eh. Tahan pinggang, bro. Iyolah, kito kadang ka koto dah, bro. Ado orgen di koto kini teh. Iyo, bro. Om mano ya, darah mudo dulu ado yang mano le, bro? Ado, ado, bro, ha. Ha, nampak, bro. Ha, buek je le, bro. Cubo, bro. Eh, ko lai lo nyo, ha. Cubo, bro, ha. Iyolah, iyo, bro. Mau foto kito, bro. Ka pai kito teh? Amuah. Amuah. Darah mudo dulu dek, bro. Iyo le kadok ko orgen dek ko dek, bro. Iko lah litak dek bajalan mano mah, bro. Batundon kawan ni. Ada biola, bro. Aman, bro. Amuah. Iko irak tabado nak bajoget lima, bro. Ah, dulu lah, bro. Iyo. Awak dulu lah, bro. Ndak aman mano mah. Iyo, bro. Tak ado nan aman mano bilo ka bajoget kalau mode ko bajalan dak luwi li. Orgen abih wak tibo. Aduh. Bro, lambek-lambek, bro. Bro, lambek-lambek, bro. Yo. Dano, orgen abih bunyi yo. Antanan. Indak orgen. Antanan jongkok tu. Eh, lain wak lain ni. Dah lamo lah. Payah lah wak ni. Muah. Payah batanyo dari pacar aku. Orgen lah. Alah, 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 alah. Inyo, tu bolak tu. Ko. Itu nah. Wah, kakak jalan lah, bro. Jalan lah, bro. Cusu gigi. Cukup panjang. Tapi punyo cari leh. Lagi. Jajo je ni nah. Apo, Yang? Kami yang kacau lah, wang gek nyo, wang gek ko mah. Waduh, suang ni, ni. Lah ni, bro. Assalamualaikum. Salam. Lek ado, lek ado urang rumah mano mah. Ngapo, bro? Oh, nyo tunjuk di rumah, ah. Apo dah, no? Iko ka pai nonton orgen rencana. Di anu, re. Di koko je, kawan. Sudahlah, cukuik sunguik dek tu. Di boko lah, le, cukuik sakolah tu. Mau lah. Di orgen, le. Ka mano jalan, eh? Ke, dak, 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 dak nampak jalan, dak apo dah kano nyekel dah. Amuah lah. Iyo, den dak paralu den manjali deh. Den nonangan artis ni lah, guru lah deh. Iyo, iyo, bro. Ha. Ko tungkek tu, pocah ampu kaki kawan dek ko mah. Ha. Aleh dak manangih cucuang tinggi ko dek. Alah, batang kan, eh. Ni dah tu cucuang mah, eh. Abang ni di daun ni, dek. Ka mano jalan, eh, ko? Di mano orgen jiwang, dek? Di Koto. Lah pasuak lah cari jalan ni, Yuang. Iko kecek iko jalan tadi. Apo dek suko e nonton orgen lai, lah gek-gek ke? Leh, den Ipin mulai suko bono den. Eh, lai samo dek kami ni. Samo, ah. Wah, mato lah kalau-kalau sabak, anak poyo mancaliak. Nan gek ni mudo tu. Iko dek. Leh. Kono maso-maso nan lamo, nan mangko tu dulu mah, leh kono, leh. Pokoknyo itu, ya, ada di semangat di awak ni. Iko pado bonti, jangan, eh. Eh, payah nan, Cik, pamatang ko. No, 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 no. Tinggi tapi, eh. Iyo. Aku bosok aja. Apo tak ka mano-mano jalannyo tunjuaknyo. Hati-hati, bro. Laki ko lah tawek tu. Buat apo ka bajoget beko deh? Lah payah sia. Tiang, masuak. Ni lamak kopi ang eh. Apo ko, Miang? Amu ni ko eh. Ni, Miang. Dunia dah. Eh, sangit. Ha. Ha. Sudah ya. Nah, tak nion. Tinggal berapa katanya, ah. Pucuk tu benten ni, nak pi wasiat urang suok. Mak tanah tu kena bikin tu. Buang deh, apo tu nak pi suok, nak matam tu. Iti lah, macam pinang lah. Ayo, musik, ayo, musik, ayo. Ayo, duduk lu. Ayo. Duduk, duduk. Ah, urang tu. Banyak ti urang tu dah. No, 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 no. Kenapa begini? Ayo, sini ah. Anu ah? Tak ada dah, pencian tandan. Hah? Pencian tandan. Mai di nambah ujan, tentu nah. Iyo, tadi lah bajo, cie. Banyak tak, sawah je. Buli, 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 eh. Lai mundur entang lah, lai. Alah, cek, eh. Kan, kau nak tak tunggu. Baliak ada kan, tu jadi, nah. Ini kalau mundur entang, lai. Eh, wah. Oh, kawan tu, ah. Udah kalau udah ada yang kue, ah. Eh, ini ceknyo, nyo gaul lah, cek, eh. Dulu, dulu, eh, cek, dak. Nenek. Nenek gaul lah, udah berenyo dah. Kayak sekolah. Iyo. Gaul lah. Lah, balong ko masih ancak tu, ah. Eh, yo. Kan duit tu ancak, tu kan jadi ni mah. Ah, dulu lah. Lah, pandai nyo baliak tu, nah. Urang lah godang, eh. Baliak, baliak, eh, nak. Ah, tu, ah. Lah mulai musik dong tu, ah. Alah, alah, kok, ah. Ya, iyo dah. Ah, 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 ah. Iyolah, kalau pe candu dek ko lima. Ai. Aduh, buang aku lah. Yo, bro. Eh. Wah. Ih. Eh, iko mane musiknyo, idak orogen kiro e do. Ih, lah takicuah di nan tarang awak kiro e. Alah, lai bagantuang lai. Eh, iyo, iyo. Lah tibo di apo kiro e. Visita 92.7. Iyo, lopek dah, tak organ dah, lah. Bukan lopek candu. Ndak, kalian ka pai ka mano? Kalian lah basampu, kalian manggek-gek, manggek-gek, ndak pernah balo kalian dah. Ado orgen jua tadi lah kami tukok lah, mai. Mano ado orgen siang-siang mereka kalian ke? Eh, indak. Macam tu nah. Ya, deh, radio cucuang gitu, eh. Tu radio cucuang tu ah. Wah, radio cucuang ko bunyi nah. Radio gitu, eh. Awak lah kami tajunjuak pacik tu, mai. Yo, eh. Orgen tadi. Kecewa. Aku ah, ndak tahu dibutuah awak manuruik tu. Talingo, bro, talingo. Ndak nampak tu. Nanti ngocong. Ko antan nan ni ah, nan cari ni. Antan ko? Iyo tu ah. Abok lah, liak lah. Coli sawah je ni. Ibu eh kai. Inyo lele dah lah pikun eh. Iyo, ikan ni pikun eh, dak joleh-joleh lah bali. Itu dak bacari. Ko nyo minum rondap ko, Miang? Ko siko nyo rondap mah, kalau pikun nyo minum rondap mah. Kan nonton ni. Dak ado be, caliak sawah ari nyo. Anco dek sawah tibo ka iya. Iyo. Oke, musik orgen urang tadi. Ah, iyo dak tadi barang di. Lagek deh tu iyo ni. Iyo. Kalau baliak antang lah, ki palon caliak antang lah. Iyo, lembok baliak ni. Ni caliak sawah su ni. Apo yo kamari? Orgen. Apo dak incu su? Lah, lagek, lagek incu orgen ni. Iyo, dak tadi awak. Baliak ni. Nak baliak ni, eh. Apo ni, eh? Nak baliak ni, nak baliak ni. Lai. Mula, mula baliak ni. Mula. Iyo. Kawan tu. Wah. Kamu tu dari ni. Ba, ba, tu. Ba, ni, ni. Ni baliak, bro. Aren batinggan, nampak jalan anda. Apo yang uyuak tadi? Eh, dak ado cucuang. Ko gaek. Oi. Kang ni ah. Oh, no, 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 no. Anu, lah. Itu nah, bro. Kalau banding contoh itu, bro. Kaki. Apo tu dek turun je kan, liak? Kinyak naik ah. Turun ni, liak. Lawak naik ni, dah turun je, liak. Ah, ngantung aja. Alah. Antah nang boyo. Ah, duduak bah. Jan, mah duduak nah. Ah, turun lah lu. Apo tu dek kinyak jalan? Tolong antan dulu. Ka mano jalan ni? Awak gek di pamain ni. Ko dua. Pocin, pocin nungkek, pocin nungkek, eh. Anjak kiri tu, anjak kiri tu. Ah, ko lai. Anjak kiri, anjak kiri, eh. Ah. Tungkek, Den. Tungkek, Den. Tungkek. Aku lah sandang. Lah, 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 yo. Awak tingga di Honda tu, Ben. Bapo ka kancang Honda dah jantan tu. Dukung di mano tu? Eh, dah ado kiro deh.